Makosana atabweraso ndi update ya Chimwendo banda. Awatu ndi ma-update amene naona kuti amagwirani pa shoda kwambiri akuluakulu. Nkhani mudabwera nayo pano ndiona kuti Chimwendo banda akuti kuteko pakanayi panotu amupitisa ku Maulatu. Inde kuchoka ku Chipatala after discharged basitu wautali ku Maula. And udziwa zono tena nonso mudziriwe bodza nde mundilole ndi fotokoze bwinobwino nkhani fandere nasiyana pabwino kwambiri kwa amene mwakhala mukutsatira bwinobwino just in take imene takhala tikutengerani kumeneko nkhani zimenezi. Chabwino Chimwendo banda mukakumbukira ma-update athu yomalizira yeniyeni tinanena kuti Jaji Zondi Mvula anati mundipatse nthawi ndipite ndikadye Christmas yanga mwamtendere bwinobwino chigamulo ndizachipereka pa email ndesi ndikuzozoti ndili lino limene ndikupatseni chigamulocho ndizakupasani koma pa email mwayioneti ndefe takhala tikudikirira chifukwa tsiku lomwelo kunadzapezeka zonena kuti kwatulukano nkhani kuti akuti ajaji apereka chigamulo pa email ndipo chigamulo chikunena kuti Chimwendo banda sakuyeneranso akuyenera apatsidwe Belo. Nkhani zakezezo ati Chimwendo banda akuyenera apatsidwe Belo. Mwayiona zinalitu zoti anazilemba ndithu ngati zodi yake I think kana Times kana analemba nkhani ziti zimenezozo. Now ife nakhala pasoti komatu ma-detail wake sakutuluka bwinobwino kunena kuti kweda kuti Belo imene yoyo munthuyo akupatsidwa pa condition yotani adzikaonekera kujeni ku polisi zikhala motani poti Belo imakhala ndi zimene zikole sinali specific chifukwa chonena kuti ife sitinaone email ijayi mwayiona. Now after nonde kuti some days itadya Christmas nkhani ndionena kuti kwaphulika nkhani I think tivungaso nde kuti link mu description box komanso nde kuti mu comment section ngati comment yathu yoyambirira imene ikutengereni ku National Publication Limited ajalo amalemba newspaper kuno ku Malawi ya National Publication kwatuluka nkhani imene ifenso timakhala kuyembekezera zimenezi akuti Chimwendo banda zikuoneka sana apatsidwe Belo chigamulo chija sizoti anapatsidwa Belo ndeti mamulumuzana amene amalemba zoti Chimwendo banda anapatsidwa Belo nkhani imene ali yabodza. Chimwendo banda sanapatsidwe Belo iwo ndionena kuti anakalibe mu Chipatala tinguti analibe mu Chipatala Belo sanalandire amadikirirabe chigamulo cha jaji uja chifukwa jaji uja kuti anena kuti azapereka chigamulo chake tsiku limene sakudzoza kuti ndili lino adzapereka mudzingodikirira basi mene tinasiyana muja. Now kwatuka nkhani onena kuti pa National Publication Report akuona kuti Chimwendo banda sopano watuluka mu Chipatala watulutsidwa mu Chipatala kumangidwa discharged kuti tsopano bola ankone nkhasako nsana ujaso sukupweteka nde iyeyo akupitisidwa ku Maula this afternoon wapitisidwa chani ku Maula. Makosana nduri link imeneyo kwa amene mudzikayikira ndikuyivunga mu comment section imo cholinga chonena kuti inuyo mukawerenge nokha mukatsimikize kuti kumene koko nkhani ndionena kuti mkulu iti kunena panopa wafikatu ku Maula kuteko akugona usiku wa lero agona ku Maula koyamba lero akunena kuti malinga ndi lawyer wake Jefferson Kadzipatike makamaka mu nkhani imeneyo imene ali pa National Publication akuti anamuimbira fone zokhala bwanji za Chimwendo banda tafotokozana kunoti amutulutsadi ku Chipatala ndekuti pano pali kuchani ali ku Maula komano ndizonena kuti munthuyi ngakhale akuti nkhasako akhalanso ndekuti akuyenera akaonekerenso ndekuti ku Chipatala I think kaya kamodzi kaya azapita ulendo wina wake cholinga kuti akampange treat bwinobwino koma izingokhala yonena kuti azinyamukira kuchoka ku Maula kuja ngati zizivuta kuti kumene kuchako zilitu moterotu magayi moti panopa mkulu uja ndoti wafika ndekuti ku Maula at least Christmas wayidyera mchipatala koma papa ndekuti New Year iyi zioneka kuti ayidyera ndithu ku Maula prison. Nchifukwa kuti ifeyo timadekha kwambiri tisanakuvungireni nkhanizi cholinga chonena kuti inuyo mudzitenga nkhani zogwirika usangotipotawo atana alemba iya nkhani zogwirika ndeyi ndi mmene ikuyendera. Now funso ndionena kuti koda zodi yaka Times akakha kuti amanama time imene zimayendera nthawi imene Chimwendo banda wapatsidwa Jane Belo chigamulo email jaji wayipereka tsiku lomwe lija kodi amanama. Ineyo pamene sinayiwulutsire nkhani imeneja ifo makosanawa sinimakhulupirira mwamvesesa. Now muzindifunsa kuti chifukwa chani
chifukwa chonena kuti Chimwendo Banda uja ndi munthu otchuka kwambiri. Ngati mwapanga noti kunena kuti anthu amene amangidwa akamangidwa andalewa akakhala muchiroko simuja kumapita ndi kuti masapota awo kasapota azinzawo ena ndi ena zoterozo akatulutsidwa zomwe zimachitika amayima ndi kuti pansanja nkuyankhula ndiyankhulane ndi anthu tsopa zikomo kwambiri fo chobwero zandipanga sapoti chani mwayiona imeneyo zimakhala choncho ndipo zakhala zimachitika motero ngakhala amumbaso I think anadzayipatsa moto zimakhala choncho ndithu ndiyankhulane ndi anthu amene anabwero zandipanga kuzapanga zikomo ngakhaso mayi kolini zamba chaso anayankhulaso choncho zikomo kwambiri amene munabwero zandipanga sapoti tinakuonetsani zonsezo mona. How come now Chimwendo Banda sanayankhuleko zimenezo? Nchifukwa chani sitinaoneko loti ma video take yeyo kuti watulutsidwa nduyu zingatheke zimenezo? Popeza azodiac omweyo at times omweyo amataka khala kumene koko sina chonse imene chili amajambula kuti ma video tinatake ma clip tinatake. Nchifukwa chani sikunaendeko zinthu ngati zimenezo? Olo zithu zonena kuti watuluka mmene akuonekera nduyu amayankhulana ndi anthu apa bwanji kuti ziwe sizinatuluke fake ninadekha kaenda tinoti makosana waridzapa tsaronkhani zogwerika osangonena kuti za Maula iya ndendidekherekaye ndione kuti kodi uyenda motani. Now finally awakuiphedula kunena kuti mkulu rundo zonena kuti mkulu mani ndekuti tikunena pano usiku wa leroli pa 29 December 2025 ndotakagona ku Maula. Welcome to Maula prison. Of course title yake ndimeneyo ngati ya film ija koma pano pande kuti wafika ndithudi ku Maula kumeneko. Sindikuziwa ngati mukuthano kundimvesesa chifukwa chimene ndikunena kuti magaya aja sinakhulupirire at times aja ndazodiac aja pa zifukwa zimene izizi sinakhulupirire fo yonena kuti sinaonekonso zithuzi so zithuzi zija zimatanthawi zina zake kupeka kaumboni ma video aja kuti munthu udi watani watuluka koma zinkangwenda m'masambanjezo zigoba za MCP kumasangalala iya secretary general watuluka Chimwendo Banda watuluka komano sikunaendeko ma video ena lose sikunaendeko loyeyo sanabwereko zathokozako zikomo kwambiri fo yonena sitinazioneko zimenezo bwana izi munthu udi watuluka ndi mmene zilili makosana ineyo mukandifunsano ngati munthu amene ndi marula nkani ndikubweresa kukupasani ndikhoza kukuuzani zonena kuti ine ndikukhulupirira national publication kunena kuti Chimwendo Banda poti ayankhulaso ndi lawyer wake to Jefferson kadzipatike yemweyo Chimwendo Banda sanapatsidwe belo makosana khani nji ndimeneyo sanapatsidwe belo and inoti yenda nando ma update wonse mpakana kaya kumene woko kaya ku Maula kwaone zono azikomoka kaya ni ma baby inuyo muzozonena kuti Justin Teke kapena ku Malawi trains poti tayipangaso activate magayi kumene koko kukhala ndekuti kukupatsani ngati maso anu kunoti zochitika motani kumeneko zikakhaulino zikutuluka zoyenera kutulukazo kumeneko. Koma panopa ineyo ndikuyima ndi a national publication mkulu ameneyo ndizonena kuti wapita ku Maula leroli Maula prison ndithudi. Now mungakhale pase nanu kunoti yayi chani let's watch out tiyangane maso athu kumawa newspaper ya mawa ya national publication nkhani I'm telling you ikakhala ndekuti pa cover page ndeba chati makubweresana soni tu pa cover page ya newspaper yathurundi timakupasa imeneyo believe me nkhani ikakhala pa cover page ngati sikhala pa cover page koma mu newspaper mwetani ikhala moti magaya amene mmatha kugula newspaper mawa usunga ndalama ndithu mukagule newspaper mukayiwerengamo nkhani imene andakayifotokoza bwinobwino makosana amene wawa fadakalemba ma detail onse bwinobwino awa a national publication. Hayi ndithudi menemo ndimene zikuyendera nchifukwa ife maluwa athu aja tinaperekabe kwa jaji Zondi Mvula kuti wagwira ntchito bwino kwambiri apaso tikumpatsabe maluwa kunena kuti belo sanayipereke I think ntchito munayigwira bwino chifukwa chani pasamakhale belo ina yake yomaperekedwa mwa special yayi belo iziperekedwa mmene zimenera kukhalira belo iyi amafuna ipereke ati on the temporary basis inalibe yonena kuti ayiponena kuti nda Chimwendo Banda ndandona akalekale nde tamangisana takozani malo mukoze nthawi ndithu yonena kuti nkhani zawo zimvedwe mwachangu kuti apasidwe belo komano basi tingoyiva motcholera yoncho basi pamene malinga ndi mmene zimenera kukhalira munthu amenera apangidwe formal charged bwinobwino kena kuno azipempha belo ndi kuti azapangidwe formal charged ndi chaka cha mawa mwayiona mwezi wa mawa wa January
ndo pamene ino akwene azampange formally charge Chimwendo Banda kuti no okay nkhani zili motere nde alembere mapelo mmene zikuyendera kuyendera ndi choncho. Koma awa amakape mphano kukankha yonga chiona kuti Belo icha ampasi ngakhale zinthuzi zile zonena kuti no madeti yake acha ku high court anayasana apange madeti nali onse. Koma akamba zoti paja mlandu wake ujangorani akuti mkulu uja amafuna kupha Frank Chawanda mukumbukira eya, ndipo akuti no anaruma nzake dala akadula kuti akapange zimenezo eya. Iyayi inotutu kuna kuti watch out mawa iniyo musakhale mulipo mpano fatiza kupasani kuti newspaper kwalembedwa zotani, komanso link tikuivunga mu comment section mo. Mungatha kupita ku Facebook mukapange verify pa National Publication Limited page yawo yotsimikizika imeneyo akuti